na Martes sa 25 ang sesyon regular kan sanggunian panlalawigan kan Albay dahil iyan sertiyo sa nangyaring brownout sa Katahawan kan sesyon regular. Sa sesyon kaya tabi sertiyo kasuhapon actually ginibo dahil sa ngunyan aldaw sinabing pasiriring sa China ang mga board member sa iba si Vice Governor Diday ko asin palan si Governor Noel Rosal para sa sinabing sarong komperensya na atindiran asin sinabing mabaralik ini sa petsa 24 Lunes. Alagad kaswapon nakareses sertiyo sa sesyon dahil sa brownout habang pinag-aprobaran sa minutes kan session kan sinakaagi i-declare mo ng recess pa nag-brownout. Inalat-alat po kata na sertiyo makabalik sa kuryente. Alagad gari mga 30 minutos day na nagbalik. Kaya dineclare nagunay ng recess. Pamainito ng sertiyo sa session hall. Tanong bagatabi ni sertiyo, mandang madiplomo nun. Kaya hassle sa mga pagdaramit si ilaw sa cellphone. Kaya lauman tabi sertiyo na sa masunod na session, aarabutan naman kami kay Niki Alas 6 Banggita. Kung may mga additional na agenda para sa sunod na Martes, madagdag pa ining sa mga napinjente kasuhapon. And supposedly tabi sertiyo, third and final reading na ang duwang ordinansa enot sertiyo ining pag-amyendar kan na fair market value kan mga ordinary stone, subaybay, graba, asin iba pang mga quarry resources sa probinsya kan Albay, asin pag-impose ki penalty sa mga ini. Ang ikadua pa sa tiyo tabi na for third reading, iyo ang ordinansa ni kinatawan Harold Imperial na institutionalizing resilient land use activities, conservation and development regulations within the Mayon Volcano 6 km permanent danger zone. Ano yan tabi, Karen? Kasuhapon igoning sesyon. Ano? Kaya lang, nagpupuon pa sa nata, approval of the minutes pa sa na nag-brown out. Yes, sir, tiyo. Nag-declare ning recess. Roger ang databi. Sundo mo niyan recess. So, session regular kasuhapon. Yes, tabi, sir, tiyo. Pagkatapos, ano ito sukasugpon kan bareta mo na su gobernador, vice gobernador, bada mga sangguniang palalawigan, pasiring sa China? Yes, sir, tiyo. O di si sayang gobernantes tangon yan. Iyo mananggad, iyan, sir, tiyo, ang aputon ta daw. No rin sila nagharali. Actually, sir, tiyo, kasuhapon, na mati ko si Governor, airport na. Tapos ngunyan databi sir tiyo sa mga board member vice governor pasiring da ini sa China pamay-ara tindiran iyo mananggad si say mananggad ang acting governor. Anong aaratindiran dumantaw yugon mabilog na kung totoo man ang kadyan nabilog na sanggunian and including the governor, the chief executive, si sayan gobernantes tangon yan. Buda agor ano ka-importante yan na biyahe China yan na so hierarchy kan elected officials, gabos ba yaon duman? Gabos ba kasabay sa travel na yan? Actually, sir tiyo, ang susugman sa konfirmasyon ko sa sanggunian sekretariat, dari magkapiraman sana. Magkapiraman sana ng mga board member. Ngunyan, uni ang saro pang magkaulog na informasyon. An ali man sa sanggunian sekretariat, matravel nga ya. An nakaabot man sa kuya na informasyon sa pagkapira mga board member, may atindiran ngayon kaming konferensya. Nagari kumbaga tabi sa tiyo, benchmarking. Paki susugkan istoreng antabi Karen, tamay nadadangog ako dyan several months ago. Nagari naghuron talaga na magbuburo barakasyon, magturo travel. Hindi ko gayon din kasabay man na official business. Yan ta parang kumbaga nagkakaburo baranding-banding man. Kasabay na sa travel, igwa pang official business. Andangog ko nga ni, I do not attest to the truthfulness kan sa ko'y nadadangog, na banga ngo na, ining kami ngo naman ngaya, tapos kami naman ngo na ngaya. Yan, sir tiyo. Including so sa secretariat gayod. Yes, sir tiyo. Ano ba yan? Igwa kitang nadangog ka ito, siguro a month ago, na talagang nag-igwaning araw ka na mangyayari.
Although, Aha. official business man tabi ngayon talaga. Day ko lang aram gulpi pang ambiguity. Primero, anong dudumanon sa China? Yes, Sir Tio. Pakikultibar iyan. Anong dudumanon? And may nadawag na baranga ngayang una, ining una ngaya, tapos uto naman. Oh, di ba? Ita ako sa natabi. Sige, Sir Tio. Actually, tama yan na pag ano mo na yan, i-confirm ta, sisay mananggal ang magiging acting governor. Pag sisay ang mga nagkawalan at bigbit, I heard, Sir Tio, magkapiraman da talaga sa mga mairida mo na sa China. Diyo, and if ever na yaon kung magkasabay sa gobernador, budabi si gobernador pa China, sisay ang gobernantes ta. Maray kon mainot ko na sa gobernador, mainot ko na sa vice gobernador. Kamu dyan ha, sa Capitol ha. Dahil na, dahil na pa ano ngunyan, kas bawal na sumaisog kita. Magparaturo-tino kaya. Roger, onda, tama, Sir Tio. Sige, tabi ka rin. Anyway, Pakisusog Sir ka Tio, ni istorya. i-follow up taan. Sige. I-follow up ta yan sa aga, Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Tabi Karen, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Kayo dyan ha, sa Capitol, kundi permi kitang hold your fires mo na, kaya nakakabuwelo ang iba, tapag natino pa minsan, maapod sa uni, maapod sa uto, magiti-giti, yan. Ay, nako. Si Joshua na sa linya. Joshua, good afternoon. Please go ahead na. Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag na to. Kasudma pala, Sir Pio. Dahil ko nag-gets to, so hapot mo. Ang tiguhuna ko, kung igapot mo kung kasuarin, noarin niya ito, una ko, sumakakaroon ta ng interview. Oho. Nalawas kasudma. So, committee hearing, maski mauranon. Yan. May kinaraman, Sir Pio, sa tiga aligar, reklamo nin sarong magurang. Oo. Na relasyon ni school administrator kan DCOMC o Daraga Community College asin sarong estudyante. Oho. Ngunyan, so hearing, Sir Pio, nagsanga na naman kita ni bagong problema na naiimbestigaran. What happened? Inot, Sir Pio, itong ito man na aligado relasyon. Pangadua, nagbutwa sa hearing na kada sarong estudyante nagbabayad nin kantidad 200 pesos. Di ang estudyante yan sobra 6,000. Di kung sa sarong taon nasa sobra 2 million pesos. 200 pesos. Ano pipa agi ba sa GCash ba? Gari may nakaistorya ko. Ano ba yan? Nito paliwanag sa Sige daw. ni attorney. Sige daw. Sa kaibahan ko ngunyan. Tapos ang aligasyon, itong natitipon halit sa puro 200, aligado, wala nin proper liquidation. Duwang bagay tabi yan, Sir Pio, nagbutwa kasodma. Ramon takot anan mga detalles. Si attorney Ayan tabi, Sir Pio. Hello. Good afternoon, Tabi, Sir Pio. Ay, nahapon, Tabi, sa inyo. sige po, Diyos maray na hapon, Councilor Attorney Ayan. Duwang bagay tabi, primero, ano so nag-transpire duman sa hearing, pagdadangog, nasabing relasyon kan chief kan DCOMC sa sarong estudyante dyan sa Community College kan Daraga. Go ahead po. Thank you, Tabi, Sir Pio. Actually, kasuhapon, padago, so pigibot ang joint committee hearing kang Committee on Laws and Good Governance tapos Committee on Education na kung saan ang satuyang mga kairibahan na konsyal nag-attender man, lalong-lalo na si Konsyal Wawa Sorsogon na iyo ang pamayokang Committee on Education, si Konsyal Bob Magalona, si Konsyal Julius Duran, asin si Vice Mayor Labruiz. So, duman sa tuyang hearing, lininaw ta duman na sa sakuyang privilege speech, asin sa sakuyang mga interview, dahil man kita nagpangaran mismo kung sino so imbeltong tao, ang pagsasabi talang maestro o administrador ng eskwelahan. So, duman sa hearing, inako ni
school administrator si Dr. Joey na siya ang pupunto o pigtutumbok ka itong istorya na ito. So, nagpaliwanag siya na daing katotohanan nito. So, ang nangyari, ang pinakabasihan o basic purpose ka itong sa pag-isip kung may code of conduct na naaayon sa bawal bastos law, as in CODI, or itong Committee on Decorum and Internal Discipline, na kung igwa ang DCOMC. So, napag-araman ta na bakong updated ang DCOMC as in DAE ka itong mga naunambitan na mga requirements under the bawal bastos law. So, ito ang enotang tawang kiduo na dapat ang eskwelahan maging maingat as in magsunod sa mga na talaga kang batas na kung ano ang kaipuhan dapat gibuhon para sa kaaraman kang gabos. Lalong-lalo na ang mga estudyante na pigsasabitan na nga ni na under the moral ascendancy kang mga profesor. So ito ang primerong kinawantang doon. Ang ikaduwang doon na pigtawanta ang katotohanan kay itong nasabing issue. And siyempre may mga estudyante duman and pigkonfirmar man nila talaga na igwang issue na nagralataw tungkol duman. And siyempre ang mga estudyante na apektuhan man kang issue ito as in kinonfirmar man kang second in command duman sa DCOMC na si Dr. Guyena na igwaman talaga na issue na arog na kayto na nagluwas. So, pahilingtan sa tuyang mga nakalap na ebidensya base sa mga reaksyon duman sa mga komento na luminuwas baga duman sa interview sa iya, interview sa ko, na kung saan nagdi-deny siya, naigwa duman na video na kinonfirmar ta. As in, kinonfirmar man kang mga nagtutukdo, lalong-lalo na si Dr. Guyena, na itong nasa video, siya ito, as in itong babayi, estudyante ito, na minagraduar pa sa na ngunya na taon. So, sa madaling sabi, magibo kitang report, manungod dyan, sa inexplikarta na ang liability sa pagbayular kang bawal bastos law and the anti-sexual harassment law is criminal and administrative. Kaiba pa nga dyan ang civil na liability. So, magibo kitang report and bahala na ang Office of the Mayor kung susunod doon ang magiging kaluwasan ng sa tuyang report. Opo. And saro pa na nagluwas duman, iyo ang issue sa pigkukolektang 200 pesos per student na kada semestre iyan na babayad. So, ang gikomsida igwang 6,300 plus na estudyante. So, kung susumatotahalon mo kada semestre, magkakaigwa ng at least 1.2 million na kolekta as in sa duwang semestre sa sarong taon, magiging at least 2.5 na milyon ang nakukolekta. And sa mga paghapot kang mga kagawad na yaon duman, lalong-lalo na si Kagawad Duran, naghapot siya kung igwaman na paagi na mabantayan itong kwarta na ito, lalong-lalo na sa pag-liquidate. Nagtaramsinda na dae and nagtarampangani ang college administrator na may mga problema. Kaya nag-motion si Attorney Duran, si Kagawad Duran na imbestigaran ito and napag-uruyo na naiimbestigaran nito na taro naman na issue tungkol duman, lalong-lalo na sa paggasto as in pagbantay kung saan napapaduman itong kwarta na pigkukolekta sa mga estudyante. Opo, balikan ta sa primerong issue itong duman sa pinagasabing illicit relationship allegedly na pinag-deny mismo kan administrador
kan mag-aparisir sa diyan sa indong hearing, ano, on official record yan tabi baga attorney kinatawan ano po kung siya opo. Ampo. Although day man managad ka mo nagpangaran, pero siya na mismo on his own volition siya so nagsabi na ako Inako niya. and he categorically denied ano. Iyo tabi. Okay. Now, despite ka na pagnigar niyang iyan, may pigasabi ka na igwamanin mga ebidensyas ka mong konsiderar. Do you have the privilege? Ano itong mga ebidensyas na ito na pointing ito sa tabi, relasyon? so, Ano sa mga yaon duman na, ano bang na inaipahiling ng mga ebidensyas? Ito tabi sa mga video na nagluwas Na? and at the same time may picture na kung saan nagluluwas duman and kinonfirm kang taro sa mga maestro na itong nakaduman sa video na ito. So siya mismo, so college administrator and at the same time estudyante itong babayi na kung saan mahihiling mo na ito bagang so very sweet and naglalakaw-lakaw na nakaungko ang payo sa abaga kang babae, nakaungko duman sa legs. So, ito ang luminuwas. And kahit naman ito sa publiko, pero pinahiling ta ito duman sa mga concerned person, lalo na sa mga estudyante, as in sa mga maestro, and na-confirm na siya man ang ganito, and itong babae, estudyante sa GCOMC. Tawan taman ning oras, as in diretso na maghiling ang administrator, pero nag-refuse siya na hilingon ito. Nag-refuse siya. Nag-refuse siya. Tapi pahiling nag-refuse siya. So, just for purposes of record, ito, nakapubliko naman ito, ito lang ang pigsasabi niya na daing nga napapatunayan. Ebidensyas na ipinahiling. What follows next na yun na ito sabi mo na pag-adala nito kan komite kung anong gigibo na rekomendasyon tabi konsyahal naputol sandali Diyos so ano yan naridayal medyo huralawig ka ining konda istorya ano okay na attorney tabi konsyahal ayan attorney Hello. Opo, naputol. Now, siyempre na ipaman gayod nin rekomendasyon na naipaluwas formalmente. Ano po, attorney? Kakonsyal da Dahil ipa? pa po, Oho. supposedly, ngunyang kuta na mag-deliver ko kang sa kuyang report, ang problema dahil nadagos ang sesyon ta kulang sa na basic sa batas na ang anonymous complaint can also be taken cognizance of by